Hola amigos, hoy veremos el sonido de más armas. Este vídeo sí lo creé yo, Lord de Turro. Bueno. Comencemos. Thompson. Ran Ren Vincent vacas en pon la boom. Segunda arma. Shotgun. Raam. Tercera arma. Granada. Blue boom seque bloom. Cuarta arma. M249 so. Bom michi son pan rem si pom pan pom. Quinta arma. Lanzallamas. O flamethrower. Sexta arma. Ray gun. Ping pine chiu pine chele pine pain. Séptima arma. Type 100. Chak siki pon rem seke lam pon pospan se pon roca blanche. Octava arma. Flashbang. Blue boom tú. Jajajaja, bueno amigos, espero que les haya agradado el video. Lord de Turrot se despide, chao.